Tu kecek, nak marah, cek siko dah. Nah, tu tanyo banyak, nyo kurang aja. Nak masuk ni alam, dapat. Tapi dah hujan lah, hujan ini, listrik kalau dia keluar, kayu, ya, apa, kalau kayu tabang lah. Stop. Tak masuk. Tekan. Tak tu, Pak. Kena lah. Banyak oleh rokok lah ini. 2 jam lo kecek pecah supir truk tu kan. Dari 2 jam kecek kan. 2 jam tekan lo, 2 jam kecek je mancek kan. Aduh, nak lah sekutu. Baru terus keluar. Lewat dolar ni. Dalam aia nan karang buang. Masih lebih kali siapa lah? Kalau kita ini mau siapa? Ah, siapa? Kali dia sudah pegang. Kawek atau ni? Malaysia ya. Ado mandukun, apo, ado. Urang siak, dari makanan. Apalagi urang baru makan lagi yang dirusuah. Dirusuah makan yang tadi. Apa lah, kadai, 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 ya. Nampak kadai tu dah bukti, kalau makan situ, jadi, jadi situ. Sudah ini mikir makan lah, ya. Baru dari anu. Bisa saja lah. Dari tempat yang macet tu. Di mana? Hah? Ini rami. Kota apa? Ini rami. Longki. Tenang je ni. Halo. Hah? Mati. Halo. Sebelum waktu hilang jaringan. Tadi itu lagi. Hah? Halo, Ki. Halo. Alun sampai umak lai. Masih di, alun sampai Kumbuah, ya, nah.